Bhalla dhearú bacharde agus bhuair géad fáilte isteach ag an imach seo atá a agrú ag Gael Linn don Oíche Chultúir agus tá sé a agrú ag ófáirt leis an oireachtas agus san tuile tá muid a tuairtear na aber órán ling. Mar sin bei neart ceoltóirí agus óránaithe scéalathe agus mar sin de le tluisteáil agus tásúlagainn go háirithe leis na hórán go mbeidh sibh an cúpla ceannacha a ólam agus dtíreach le rá go bhfuil na focail in PDF ag bun an scáileán má écann sibh síosan sin. Anis de thuirfadaigh bei daoine ó chuile áit chun tír agin agus nuair a bhíomar ar fad faoin díon a ghlasáil chur Gael Linn amach físeán seachtanúil agus ar na físeán sin bhí na thuirfadaigh agsúla seo leithéidí Peadar Ó Riada, Áine Ní Ghlinn, Pádraig Ó Briain, Áine Ní Ghlinn agus mar sin de. So tá muid a goil siar ar siúdanis agus a tuspáint an chudas feardaí bhar ríist in san uair cligno mar sin bheits le feiceáilinn seo ar an bhíseán seo don Oíche Chultúir. So tá muid a chur tús leis an bhíseán a goil siars go cúla agus sé Peadar Ó Riada, ní gá Peadar a chur an aithneadíomh. In dhé sin ba muid a goil ó thuaigh go gcuidóir agus cloisimuid órán Áine Ní Ghlinn. Agus an sin dar nóid drám eile go bhfuil buint acu le chun a gúnaáil na Casadaigh agus bei an grúpa sin tuairt dhá órán doing. So tásúla go muna sibh soltas agus seo agah don chéad mhír seo Peadar Ó Riada.
Chéad Ghlúin sléibte muir gach an daigúin a ngáil. Agus Chéad Ghlúin gannear go láirt agus dúas gan cuire scáil. Nar a luas me se hart le log an lui go ciúin sa leanan a lui. Mo a bhí gleant an las I dór is bag nar bris marí. Ag táisteal tú matrí tre glean dóin san wag Ceolchoirm a gúil. Ní meis dúr le brons le cra gur fras a helmis suel. Go merga si ar a bhí moithrial wad ar an arge war. Dag mis Ghlúin fai sial ag dúan a ngáil sa gran dan las I dóir. Níor bheith mo bhíon sa martarí a mo híor bhagí le sin. A trom le gáil le clúans le fáil a choman me géin. Berúin marí sa beilú a ríist nar a dhéanann bag an stór. Is dearú mo híleach a dúlem ghuiige baileant an las I dóir. Slán go fáile gúin a ngáil ach an daithh gan smáil. Stodar a brein am an ga narúil I briabh gáil. Tá éit marí de go far scamrí scapuiste bag agus mór. A tá beag go buan gan bhuairt gan ruham baileant an las I dóir. You'll brother be a gachashin, a gachashin, a gachashin. The brother be a gachashin, the capin not local. A dollar skull, the shame machine, the story of Woodley. The dollar skull, the shame machine, the loud in ween of Boga. Everything not the morning bag, the morning bag, the morning bag. Everything not the morning bag, so long she on a stoker. Oh, the rock away, Mona Lean, and now they need, and now they need. Rock away, Mona Lean, and I can laugh on boche. From a free, my head machine, story no woefully. From a free, my head machine, munching this Sanona.
the visa of Florida, Faldu, Faldi, Faldiddle-dum, the Venus bunch of Mara, Faldu, Faldi, Faldiddle-dum, Ilana, Peadar Ó Faldu, Faldi, Faldiddle-dum, agus Oíche Chultúir, Faldu, Faldi, Faldiddle-dum, with daily band of Florida, Faldu, Faldi, Faldiddle-dum, that is true round him, Faldu, Faldi, Faldiddle-dum, you're all on winter sauce, Faldu, Faldi, Faldiddle-dum, you're all there now, Faldu, Faldi, Faldiddle-dum, I was by one break and bar, Faldu, Faldi, Faldiddle-dum, I was more than night, Faldu, Faldi, Faldiddle-dum, rhyme with shade and rhyme, Faldu, Faldi, Faldiddle-dum, purpose are haggard bar, Faldu, Faldi, Faldiddle-dum, you! Mashup. Má sibh an sin bhaintear é Casadaigh, bhí sé sin go háling ar fad, agus dar nói ben muid a tlustáil a ríist, bhain na Casadaigh ar báil. Ach tá muid a bugar aigenis agus síos sling go dtí chun de Fort Láirige le haigh órán ón ngrúpa Nuadán agus an tórán a bheits acu sin ná an páistín fionn nó an páistín fiann mar a dtéir si tain. Agus tluise méid an sin dáin ó Áine Ní Ghlinn an fille agus dáin anias rá eici dúing faoin díon glasáil céanna. Agus Áine Ní Ghlinn ar ais a rísling an sin agus bei Maia ará an tórán té ó Wallarún. So bunig ísal testa. So economy darán anam sin gomsach rotasach arán mór na néisle an páistín fiann. So galim se seho Chiarán ó Galván le danú na ní soige. So it's kind of going to á bhfuil gíre chana stoppe. Agus ime fechan ar chlár Netflix a tenní faoi coronavirus agus há dochtúir aige rá nach féidir dadí dhéanamh faoin gálar ach an téanamh gur féidir gach na dhéanamh ná carú le chéile. As gan den stitches mór sin of ná tríd Canada chéile so má hasú smáile seans go gan sibhin an carfá agus deing an trogan go Steam fountain out of trees a hidden a kier a mile down is the tea fire is some is someone the small fry is someone is the hungabun Shemachrakam to Gamorlari Karen Mahri Mafashtin Fram Aulada Grew and Assen Marva Han säger farstin kam Achwanger was the start Is some hardwan Marun Is some hardwan small fry Is some hardwan is Lachon Rabun Shemachrakam to Gamorlari Na manches meine Sogres gram No du havadela The storchen
life in a cow is over the darling slanted. Is those a marun, marun, marun? Is those a marun, the small bride? Is those a marun, is my home gabun? Shall my crack and to come all the vine? Ha me mai vi go Shin te feilun a chum ma ris mes mein over ken a feinche le fallale blachum is tos a marjun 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 is tos a marjun is Winters my heart to Gael, dragging the fatten of my thing. Me shaking like a storm of trees, while she turned to gold of the heart. Here's toss some marjun, marjun, marjun. Toss a marjun, the small bride. Toss a marjun, is my home gabun. Shall my crack and to come all the vine? Is toss a marjun, marjun, marjun? Is toss a marjun, the small bride? Is tos a marjun, is my home gabun. Shall my crack and to come all the vine? Don an ishe faoin saol eisteach ina bhfuil míid amreachtant fé láthair. Nuair a chuirg tús leis an díon glasáil atáirsúil nó a bhíorsúil ar feadh tréimhse, nuair a chuirg tús leis ar dús, bhí bringlóid an eisteach gomsa, agus bhí an bringlóid cíanna a go mar ríise sa ríis eile ihe iníg ihe. An bringlóid cíanna inar hawlig mé féin faoi isce is gan a bheithin an álú. Bhí dhearna mé an ana lísear, chhlachas leis gur bhain sé le bheith cinál ag dailál le rudaí nua, agus gan a bheith mín an dul i dahí orthú ró éasca, mar a thug sé tamil sílam ar gachéine dul i dahí ar a bheith sa teach chuid bha agus a bheith in an dul 2 kiloméadar nó le héad, agus fiú nuair a chuirg leis sin agus nuair a bhí 5 kiloméadar ann, fós bhí sé eisteach gan a bheithin an dul siar go Connemara, dan a bheithin an dul sias go Ciarí. Bhrachas go raibh an rud ar fad eisteach, ach bhrachas gur raibh ví sa bhringlóid ná go raibh rudaí imethe ó smachtarm. An sin, thula mé míhala mar a thuirteag faoi agalah ar an léit seo í bháin. Agus thosaigh sé caint faoine cheanna bháthir, agus an mana a bhí ag i cheanna bháthir. Dúiseacht le dúthracht le bracha an lé. Agus thug an mana sin an a bhí sneachtam. Agus cheappas greibh sé ar a bheith spéisiúil mar bhanna, agus thosaigh mé ag smaoinmh cinál ar na bailí a nearna muoitne an seo sa teach seo, mé héanagus mar thúr mac, rinne mar an tiig cinál a roinnt ar bhealach éagsúil, ceathir de na fásta sa teach ag obair nó ag stadéir, agus bhí orinne dul i dahí ar an saol nua seo, agus thosaigh mé ag scríomh faoi sin, agus seo an dán a tháinig as. Dúiseacht le dúthracht le bracha an lé. Sleamhnaíonn na léhananta isteach
is amach as I chéile. Gan le Peadar Linn ná Áine, is nadidir sa an éoniu nó amórach é. Gléasam mé féin le dul ar zoom. Le dul ar hiúleoid 2 kiloméadar ón tach. Gléasam mé féin le leis géala thuirtam féin gléasa. Ní fada, go mé mé do a gléasa féin chun an broscar a chur amach. nó chun chórá a bheith gomlum féin sa scaháin. Siúlam ó heomra go seomra. Tar an gím chum leabhar ón tilf. Sílam go naithníam pedal nó údar, ach nadidir ar léig mé riamh. Clúthríam sa seomra sí. Casam lehanach I ní glehannig. Siar a ríis gan tús. Is gan túram gom, cad atá léite gom. Caim waim an leabhar. Nádaím os cór an riamhre. Tá dán an sin áit éigen ach go bhfuil na focail roite ina gnapán scail sa bharna sin idir bun na scábhóg is bar an bhuilig. An álaím, isteach, amach, a ríis, níos daine. An álaú go bun scábhóige, a ríis is a ríis eile nó go lean an knapán air, nó go dosíon na focail ag éalú. Silan siad sláuníon, an sin plescan siad amach ina nainacha scail. Réban, ina dunta, ina bhargaí, ina maimana móra scail. Taitim, líam chrinnil an tomra, desk is riamhra snábhos ma cion, seolan leabhar harm, peann ina chrán seoilir. Cruchtawaig, aníam lachán ón láin é. Mas scábhóga á blúcha ag an ráirta focail, iad dom a hachta, dom a bhuacha, an é seo deire an bhóthir, deire eistear. Ach fan. Lean mar ráchos isteach ina chéile. Arim bora eisteach faoi mar rá lábh, umpíon ina netí. Osclaíonn geolavig in áit mar gá chlúas. Mé anisim bhorúchtí ag an áluús ag snáb isteachas amach idir cairicha is bord. Gradam ma erbal lánach. Ceolchoirm ma chléachlú. Osclaíonn ma geolavig. Séadam bolagáin I drona sílála. Sínam ma etí. Is tugam aig le dúracht is le dóchas bhreacha an lé. Bí me gobar le Gael Linn a an saoirú í dóir, agus bí ná na chracha go deágan ar na seaachna sin agus méid múnar na cuasaí, agus mar fárt an cuasa déanam rang goráníirta garda dhearú na seaachna gcónaí. Mar sin híma go muite go deas gáil siar ar chud don na huaran seo, mar fárt an ís an seo. Tá me go hasart le Chéad Ghlúin, seo ceann maith le scafte thar a rubar, agus tá na facla forras go leor, agus tá fun bre forras agus maira, agus tá me níon tuaran seo bhúnú de go leor scalarí a hanig as tír eile, fásta mar sin teism go seo forras go leor ag daoine le fólam, a gcompar leis na cin eile an Gaeilge. Is bhuair an cleanna setán, Mary Warcha, Pásaí ar hanlad agus níl sí dhéirí an bhála, níl sí sésta, a tan maragú deanta se sin maragú an fásta, agus níl le dara réici agus caií sí an bhála. So na faclatá na Chéad Ghlúin, Chéad Ghlúin, Chéad Ghlúin Véri, Chéad Ghlúin spans a bhála mar taid a maragú deanta. Níl le dara réici mar a dúirt ma. Agus an sin an curfa ná is cuma cé dhéanna ná nar dhéan, is cuma cé dhéanna déri. Is cuma cé dhéanna ná nar dhéan mar taid a maragú deanta. Is cuma cé dagraí na dulbú seo, caiidú hartleis agus a cháil nó bhála. Mar sin, tá sulsam go mainiú sa soltas agus mis sibh ceolm sa bhála
sibhéin I mohaidirta agus go dócha se bhór gríthe. Agus tá tuaran seo le fáil album Clánad a dó. Na bhín se bh huirtu, agus Jóisih tafatí dé YouTube fásta tá mai cinnte da. Chera Wallaroo, very. Chera Wallaroo's fancy walla marta, the Waragoo jahanta. Skamake yenni no nor yenni, skamake yenni very. Skamake yenni no nor yen marta, the Waragoo jahanta. Chera Wallaroo, very. Chera Wallaroo's fancy walla marta, the Waragoo jahanta. Skamake yenni no nor yen, skamake yenni very. Skamake yenni no nor yen marta, the Waragoo jahanta. Possa puibera very. Possa puibera dus na hi especially yokadar mahaji. Chera Wallaroo, very. Chera Wallaroo's fancy walla marta, the Waragoo jahanta. Nyamo Waragoo, ta the Waragoo, nyamo Waragoo janta. Ta the Waragoo, nyamo Waragoo, ta the Waragoo janta. Ta the Waragoo, nyamo Waragoo, ta the Waragoo janta. Nyamo Waragoo, ta the Waragoo, nyamo Waragoo janta. Chera Wallaroo, very. Chera Wallaroo's fancy walla marta, the Waragoo janta. Oh, Chera Wallaroo, very. Chera Wallaroo's fancy walla marta, the Waragoo janta. Críoch rá an sin ó Áine Ní Ghlinn agus tar nói cáil waia as Chuir Ní Riada a bhuachant ag an oireachtas an sin cúpla bliana hin. Agus tá muid a bogar aigenis leis an Chéad Ghlúin Eile agus sin an tidal a thugann an bheirt chalín seo ó Racharn ortha héin agus sinad étáin agus Máire ní Choirín agus dar nói bheith is ag cuidmhathagah gur bhuaigh an bheirt chalín seo an chlár réalta agus gréalta TG Cahar an sin an oirí. Agus an tóran atá sé sinna go rá ná bádín éilimi so be sé sin arálas ag an chud is mú agah. Iní sin tagan an scéalaí Pádraig Ó Briain a chorcaigh agus tá cáil Pádraig as scéalta bra fada a insint ach inniuh scéal beag garad a bheits ag a dúing. So a ragling agus chuirmid tú leis an Chéad Ghlúin Eile leis an Chéad Ghlúin Eile ó Racharn las na mí étáin agus Máire ní Choirín. Party,
Tá feréile go bhfuil buinte géile cíirí. Píras Béislí, chrid sé in éiríach na cás go 9 agus 7 agus tola mar raibh sé óga góhainnig an am sin. Cá sé tamil an brísún na Sasna. Agus is dólam gur i Liverpool a rúgaché agus go chris sé aithne Michael Collinson ra bhí sé go bar i London agus hanig sé isteach san áir bí dálam sé gaelge gaelgóir, políteóir, poblachtánaigh únta go bhí ann fear an samúil ar fad ach nuair a bhí sé i brísún na Sasna. Da chum sé dánáling agus sa dáin bheast sé gur tháinig fíocht dubh ó éire ar cuat chuige agus gur a bheithin éigen bhíocht dubh agus gur ráidir abs a labhart lena chéile agus gur raibh nuacht ó éire ag an bhíocht dubh dó. So, seo píosa den dáin sin. A bhí scríte is tóla a brísún luas. Méideag fethe, brísúna Sasna anyway, Píras Béislí, an fíocht dubh. Maidin san óir le lúnra lé, sé dhearcas ó inóg mo hiomar a féin. Fíocht a dubh fesa ar an bhalan i hí, riam í heistil ó Halafartín. Do raidas a rád an rábach Eric, prabar a fáin ach fáiteach scealteach, bud is de bheas ar chreat moréice gur éitil haar lear ó angail gleis. De hílas gur éach gur am féin le trógam, de hínas mo dhéaga fá dhéan an grúigig. Bheasas go nuirt, mo chúthú a féris. Is enis de chóirsaí an nó bheas a írin, de bhí se óir go luimhneach tréin an bhuiling suas bolúa de léim, de chanach sa traulthú I de lamsa évrach, funúil team gan bean ar éndane. In lean das mún múscaí víasa, is na lán chunig dúa go lua me hempel. Bhí brothal harmión le rónart grénán, solas go seoig ar ford a freachlach. Bhí an locós má cór go lún rot légal, coram gan ceú, gan leoinnig séide. Bhí bóca le mád a lár na líne, is a bhrócan trochain, bhí gár a brinne. Déistas go só a glór am lávan. Gaelge is spórt ag coip an choláiste, chuidig a trácht ar a lávíocha, an erig ar fáin, ar bhar an mailchnig. Sin píosa de gháin a heníon go mórlam. Tásúla mú go bhfuair sibh blaise ar an scéal éacht agus ar an tarafa gur féidir a bhainteas agus lóna mé liverí seo mégan slán go fóil. Maithú Pádraig, tá an beag deasan sin ón scéalaí Pádraig Ó Briain, tá ná círiach atá a chur faoi a gorcaig le blianta fada. Agus tá muid a fillanis ar aimtas na hirfidíc céine den chéad 3 mhíor eile, chur muid tús leis le órán eile ó Áine Ní Ghlinn agus an uair seo be sé rá órán na Scadán. Agus an ío sin bei an Chéad Ghlúin Eile éitán agus mára arasling ó rá charn agus I do rá tróna Áine. Agus an sin in ío sin bei na Casadaigh arasling agus an madarín rua a chasa acu. Ar eiling. Agus tá seo mar an tuaran mar a tá gleanta an láscí dórig mat i dór tá bhar an na Scadán na tuna speisialta do watir hári. Agus waithim sé éman mac ruarí a ceol an dúr an seo.
agus ba éman dúlaí mac ruairí sin ar mór émain a chuma tuaran, agus ba réile íontí airneal bheagann sa chranach an gcídór bliantí tháinig rí tairí a hana í cheadanne. Agus bhín tau dearg airne agus muidir fáis níos chu léhéidí émain bheith ruairí chuig na híontí airneal seo agus cheola an tuaran se dúin. So tá sulús an gohaine sé soltas, agus me tá siú géiste sáile agus érálas agah ceolagaí a mahaidirta. Nar a himmelí san ihe bímas muitiú ar an jask, nar a inam amach ar madjin verum ruhaig a dí an ven. Bían na hinach ar pleisir ar a mastí a mel na bó, san féiste gant ar jarek ar na skatan haar na dron. Bímas muitiú ar a neangís ar a wed a minchi an, bímas muitiú ar na rawís ar a molí an satan. Bímas muitiú ar a nearins ar a drin a vís a gí, skawurd a romin stúr ar ís an talam an na ciam. O na jas an rod na slantra haves alsiú ar am roig, skirvós a dúnia blú ag a minnig la iad a ial, a caime jogal a canel amas maina halcatam, na jmelú ar a ciamí rónis bujal dún valjam. Nu ar a hím cais na tiniu agus muitiú mar an am, a Roma hens mochrab ag a muir war na don. Scanadar me hens a cherry ar tan chéad a tan na tar, ag os nu grígus farige mas gena na man. A haneshe ta maístas ma giri lag broche chen, njol ma duga brala peshel geshinter mesegel. A verum altu da ian na gloie mar harmes jamam, gregel na farige mas gena na don. Agus Sead óran a cumú ngweidch na rinne. Nis ní óran seanú se tá na cuid go na háin nach chasmuid óran seanú se bhí an tab cuid acab díadach go ná óran na bhí gceist. Agus ach an tóran seo, ní hégur óran seanú se tá ach tá stír seanú se bad leis. Réal dó na mission a bhí mis níos óige inis ba étan na mai cheartta go paibli. Ná, ní óran seanú se tá an mór bhaite ní smú ná Chéad Ghlúin Eile. No, ní óran seanú se tá an. Is óran seanú tá nearmach díolta go ra. Is óran seanú se tá an má tá sé níos mú ná Chéad Ghlúin Eile agus ní féidir leis a bhile bheith be. Ní féidir le údar an óran a bheith be. Síomh an óran ní cin tedal bhíon ag an duine sin. Nís ní mar chénta ach Hanis a gáil leis an a gáil leis teoiric sin tá fille fós be. Tá fille, ní sam ceach le síomhnúir fille údar, ní sam ce chumint óran. Fille, Well, is fille tá an mar an commodore, tá an commodore fós be. Agus dá bhrí sin ní ó an seanó se tá an, ach tá síl seanós a bá leis, tá se an rúbhí. Agus gailgan na rinne atá an chuma, agus séad a hála, ná nu séad a hálín sa scéal, ná go dé an burt té an burtchara amach ar a bharige, agus bíon ahead bhainach a bíonn se hús ar an ail a breanú a nús arab, agus téann siad amach seoltaireacht agus ní hagad siad a ráis. Is fá cumé sin leabhar saoíoch hain. Brónach atá an. Is óran an brodach tá. Is Tá sé réalaach agus réadú. Is óran áling agus tá fún áling leis a Tá sé go hálainn. Is feice sé féin. Agus sead óran eile a chur an muide cócheol agus haimón leis. Cócheol ná haims mar chéile iad. Chur an muide cócheol leis. Stop a An óra cum leis ceall. Okay. Ráile. Ráile. Íoch sa fan na sem. Má spáil bí leis tart.
Right? Tá má réim siar leis a tar. Tronú na ine sa dead for dúch birds chara óg is seola gorach amach Aid Ghlúin a cup ag áwer goiger ó nálir gúta na líanta á darin tisteach siad á darin sinís mach rú an lá Harlan ba siad á darin sinís May haint may today Fwy hala chainte I gan port flaen O yes guards na dun Nog die grim o cholin Is the road moch ri Na de show iad cham gwyl Na líanta ó darin tisteach siad á darin sinís mach rú an lá Harlan ba siad á darin sinís Tronú na ine sa dead for dúch birds chara óg is seola gorach amach Aid Ghlúin a cup ag áwer goiger ó nálir gúta na líanta á darin tisteach siad á darin sinís mach rú an lá Harlan ba siad á darin sinís Tronú na ine sa dead for dúch birds chara óg is seola gorach amach Agus in ispe óran agin agus fi se coitinta go leor nar bhí mis géirí níos an idór agus an tainimetar na bóthil an airne. Raime mara
Gan chute gan bad gan granin brahar bilan Abdelur na ngeg mar edel apos mayan Sorrow heart man miegu tu fechin charam now Oh liarpo maliorn archliar merio Ach gemert sego le hog vrayas folio Machal me mostor ni mon archal me mohio Is ni molum dovro man brog archaul blian A chwishless a star na pos a chanelian Pos yn parog na lor na marishe a blian Na beit o goffor pan og na makos digan A shilun yn yor Ramon ser magen o dra Agus anis be óran bre bríomhar agan stoithe ó líomh luachra an cean seo agus an tainimeathair ná an maidirín rua. Seo óran na cheolmaid ag na cóisiir le go bhí agan sa teach na bliantaí a teartta nuas. An maidirín rua. Magad dweud am harshi lochre Mishe chartúris magena She chasu nuas dam púris Kom magerina rua amera An magerina rua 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 An magerina rua pagrana An magerina rua na lisa lochre Good morrow, sir. Pray, what is that you're eating? A fine fat goose I stole from you. And will you come and taste it? Oh no, indeed. Ni halome, ni flashed up the name her. But I vow and swear you'll dearly pay for the fine fat goose you're eating. And Margarina,
Watchel at the watcherin grana, the row morgen. Mokuli war a wall, and my carca viga helmet, it's no lock about the bar of the and margarina rua, and margarina rua tagra, and margarina rua, no Lisa rua, agus parago, Tally ho, let the bum, tally ho, let the bum, tally ho, let the bum, in the bar. Tally ho, let the bum, tally ho, let the bum, and the spark of was in order. Tally ho, let the bum, tally ho, let the bum, tally ho, let the bum, line. Tally ho, let the bum, tally ho, let the bum, and the spark of was in order. Well, a cháde is sola mará go bhfuil muid techt ag deire an léirú seo agus mo bhuichas a rís leis an oireachtas I bhí I go fáirtling. Tá muid chun críocha chur leis an léirú inis leis an grúpa imlé agus darnóid tá cearnaín dágud ar lipéad Gael Linn le fada ach tá single nua a muid acu freisin le darnas ar a dugann siad de chud jeans agus an éanach lá ar an cearnaín seo tá ráisín seoige as a gathúa cailíonn go chormuid aithne airthaid an chéadúr agus iad lechapáirt in sléip Gael Linn an sin cúpla bliana hin. Agus dúirt le ráibh go méid an físeán seo ar fáil ar canal YouTube Gael Linn a seo amach sa mátá sé bhgéirí ar roinnt le bhór go cáde be míle fáidiróibh. É sin dhéanamh. An muochas leis na hirfadaí ar fad a lechpáirt agus bunig í sult as an go deile gon ihe chultúir mar sin ó Gael Linn slán go fóil. Laurien dúlam agus tú ag tarntar do chud jeans Fecin mé húchéad rud nó na húisian tú Déna me a chud grúige a chur tí na chéile Ní iman mé garad nó a dá tú ag cógaró Snúrtó mé ré Sóna só Fecin mé an tain Fíogain an loch Ó smochormach Leilionar Go barb feic mé art agus hiú mé amach Le soda fúmónig mé a gaáil brón leat Ní chéide lumcaí dá Hórla seoríomh chud sásta le colán a réineans chola hór Ag lánú dó mé ré Sána só Fecin mé an tain Fíogain an loch Ó smochormach Leilionar Ó mar scá chéile war an líne An greidir an rangadí go chunig menta san Fáilte seise Slán na seachar ní na síl ganta sa bhuiúan na spéire Sblá é an síl gus is minic rá Gach nó méid a féid an am gacha an lá Smíine bharta má híla ní na bháin Si hasí na rudaí a déit ó siad a rá An gló seo orm ó dóg go gáil garm Chomhád is tá an síl ceol agus tarm Bei tus a mar an taid in a warm a eat sin agus lasú ar guards in na grana sin an smuoine cuine bear in lí sib Pug a mis tus a agus pug a tus a misise Bear gom suga in bhá nach a bheith cliste gan an síl mór dar go seo mé bhrisise réist Suúrtó mé ré Sána só Fecin mé an tain Fíogain an loch Ó smochormach Leilionar Ó crocht a chrídót agus áda a chean Is
Is féidir heachtas rud a begus cínte bailín. Tá mé an bhuiocht an méid a dul am a wet. Tá má sostan is grad a ceart a húirt chuid. Stúrtó mé ré Sona só feice mé an tain Fiar gan an loch Os mo chórmach le lanar Gra oh Ein dog, gur míle mága.